Hwnkhe norok jotono ano question khai tongkha, nini ma tang khe thwikha, tamo wngkha, ani bo jora maya wng tongkha, nokno ang kunu phano saimaya wng tongkha. Hwnkhe tabuk 13 din bo wngnani wngwi tongo, hwnkhe kunu phano ani, ang jekunu manwi khaina thangkha belaino pogo, hwnkhe ani ama tang khe thwikha. Obo nokno ang next vlog o tubunai. Kaham khe ang nokno kok sukrubui sanai, ani ama tang khe thwikha, tamo khe wngkha. Hwnkhe baksa baksa bad comments khaio norok ano, obo hai buphuru bo thwikha, buphuru vlog khaikha. Obo hai bo ano kwbangma borok bad comments khainai tongo. Hwnkhe baksa mwnwi rok haino ha ha khe phunugo, baksa khe sao, obo hai khe video ta rwdi hinwi. Hwnkhe ang tamo tamoni bagwi video rw hwnkhe ang ani amani mukumuno ang tona muchungo. Hwnkhe o thwimani dino ta ang video khai. Hwnkhe jekunu kok sana hwnkhe bo pogo, kam khaina hwnkhe bo pogo, hwnkhe baksa baksa borok ano buphuru thwikha, buphuru tang khe norok obo hai khe video khai tong, hwnkhe ang chapri bwrwi pho obo hai thwimani video rok sino rwo hwnwi sao. Actually, omo hai khe bumani thwimani video rwkhe da chapri wng. Ang le nokno uansugo je ani amani kaisa mukumu thwimani din, o dino ang kaisa update bo rwna muchungo. Hwnkhe norok bo ani YouTube family hwnkhe nokno ang bebak manwi ang nokno ani life tamo wngwi ang bebak nokno update rwna muchungo. Hwnkhe obo hai khe ano bad comments ta khaidi. O jorao ang nokni help se nango je norok ano ani ama kwrwi wngthani norok ano tei motivational rwnani kaham khe tongdi, strong khaidi, obo hai se norok ano sana nango. O jagao obo hai jora hamya o norok se ano support khaikhe ang tei sabo khainai. Obo hai rok se norok ano kok kaham se sadi, norok le ano bad comments se khaio. Kebo phano o swngcharo tongnani phaiya ang buchio, haiphano tamoni sanai ani amani sanwi tumani bini thwitai barwi se aswk thwitai. Hinkhe obono please norok ano o jorao norok ano support khaiya khe, mane norok ano o jaga kok kaham se sana nango, ano comments khaisadi, ang keboni comments poriya wngya, comments porio ang. But ang nokni kebono ang onek comments sabo khe 200 ta, 300 ta comments phaijak tongo. Hwnkhe ang jotoni message no naio, but ang o message ni jotono no ang reply rwnani hinwi tongo. Hwnkhe oboni bagwi ani amani 13 din rok paikhe taisa kaham kwrwng khe, mane ani bwkhano ang taisa methebwi wngkugwi taisa kaham khe ang nokni je question ang answer rwnani hinwi no tongo. Hwnkhe norok o jaga ano support khaidi, please, obo hai bad comments ta khaidi ano, ang belai dukhu nangwi tongo. Hwnkhe baksa baksa borok ano belai no dukhu nangwi sao je chapri bwrwi rok se obo hai khe upload khai bwla, obo hai video rok no upload ta khaidi, baksa khe sao YouTube subscriber ni bagwi, YouTube rang ni bagwi, obo hai khe haino video upload khaio hinwi sao. Atiya je ani amani je thwimani mwkhang miri miri khai blur khe rwkha hwnkhe green dollar phaiyano, but ani je ani amani ang je video rwmani o jaga kunu phano ani YouTube ni dollar phaiya. Hwnkhe tei ani o jaga o ani yellow dollar se phaio, kunu copyright bo phaiya, song rwkhe copyright phaio, hwnkhe green dollar age yellow dollar se phaio. O jaga o kunu phano ani amani je video upload khaima jaga o kunu phano o jaga ani YouTube ni payment manya, ono jaga ni dollar phai phano o jaga kunu ani rang dollar ni phaiya. Moji manthang, moji mantha ang rang important ya, rang tini tongo khwna kwrwi. But ani amano le ang kun jaga rutugwi tai pai phano manya. Oboni bagwi ani amani mukumu ang rwo. Hwnkhe tamo kok sanai, tamo kok saya ang belai no pogo tabuk. Hwnkhe chini nogo bo borok kwbangma. Hwnkhe obono ang sana muchungo jara ani subscriber rokno, norok ani para Begorjola Ujandarma, norok o jaga o phaidi, ani amani condolence manjak phaidi. Hwnkhe ani ama bwtwi khe thwikha, obo ang nokno oro sukrubui sanai. Joto ani subscriber rokno ang request khaio ani amani condolence tei o jaga manjak phaidi ani amani 13 dino. Norok ano jodi sono call khai manya hwnkha hwnkhe Begorjola bazar o haidi. O jaga o Nikita ni nok hinwi hwnkha hwnkhe no ani nok haino saimano no. Ani amani 13 dino norok haidi, 31 Sunday ni dino. Hwnkhe tei 3 days ba 4 days se tong sio ani amani 13 din. Ani subscriber rokno ang koio, ani amani 13 dino norok jotono manjak phaidi. Obono ani amani last mukumu, tei kunu phano kwrwi. Hwnkhe yang odek modek wngkha ani vlog, hwnkhe aboni bagwi ang norokno sana muchungo. Norok ani para siniya khe ani description o naidi, ang location jaga rwnai. Hwnkhe so tini ni ani vlog kono sinai, ani ama thwimani tang thwikha thwikha ano update khai sanai.